Bene, salvete plurimum, si jo plurimum, salute vosim pertio, me vere pudet coram totet tantis, et tam doctis auditoribus loci velut coram Gaio et Francisca licopquas, Francisca drat et Gaio licopquas, tim ocrivi saluto et coram multis aliis, quos non video quia post angulum cernuntur. Et qui dicam, sad diu non sum latina locutus, saltem non in hoc tam celebri hominum coitu, postquam ex academia vivari novi sum profectus quator fortas iam ab hinc annis, multum fugit tempus, quod in annos celerius, videtur. Et locuturus sum vel obis dicturus, vel ostensurus aliquis de illo viro, qui ad meam dextram stat, est de Boguslao Balbino, qui fuit sacerdos et immo historicus rerum gestarum scriptor societatis Iesu in Bohemia saeculo septimo decimo quae tempora fuerunt satis turbida. Est mihi scriptor vel auctor quodamodo fato dicatus coniam et eius librum quendam in latinum in bohemicum non in latinum ex latino in bohemicum converti alios quae sum conversurus et deo iuvante editurus cum ceteris. Vobis forsam notus est iam aliquis alius bohemus, Johannes Amos Comenius scilicet, qui vitam obit, postremum vitae diem eodem saeculo obiit, vero priore natus erat, sed non in Bohemia, at aput Nederlandenses, siu in Hollandia, obiit iam seputus est in oppido cui nomen Narden. Hi duo aequales fuerunt, sed ut fata ferebant uterque in contraria quasi acie, tamen quodammodo conjuncti. Velim primum audire, auditis neme omnes, bene? Ah, bene, ergo fortas quia aliquis interrogat in lic an bene audiatur, fortas difficultas est non est audiendi, sed intellegendi, nescio. Bene, videbitur. Spero etiam intellegere vos, mea verba. Bene. Tum, adeamus recta, Boguslavum Balbinum, initio etiam aliquis dicam de rebus in Bohemia gestis, primum de varietate, quadam, erit quasi enigma, deinde de rebus in Bohemia illo tempore gestis, absque quibus vix vix bene res eo tempore gestae interlegi possunt, licet non dubitem quin, non uli vestrum iam noverint, presetim i quiam saepius forta secenties in academia aume ea audiverint, ab eis quae veniam peto, sed si ipsi venerunt, ipsi volunt fortasse rursus audire. Tum, videamus hic, ah, noscite, hoc non erat. Aliquid. Iam, cernitur, non, eh? Bene. Ergo, de varietas delectas sive de Boguslavi Balbini bohemorum livi animo operibusco. Eus de bohemorum livio dicitur, dictum est a posterioribus eius vel quibusdam amicis societatis Iesu. Vere, ego eum non comparerem cum Livio. Vel in primis non edidit centum quadraginta quinque libros, quadraginta duoc, titus Livius perficere totam seriem, non omino, potuit. Tamen multo plura sunt nobis servata, et eius libri etiam aliquanto maiores. Non tantum de rerum gestarum historia opuscula edidit, verum etiam de aliis. Rebus, quae studium eius excitabant. Et hoc est maximo menti. Illi placebant, ea quae studium excitabant. Non nulla etiam debebat scribere, sed non scribebat, quia operam maxime collocabat in iis, quae placebant ipsi. Licet ei igitur traditas sit facultas, imo traditum sit officium historiae provinciae jesuitarum in Bohemia, Moravia et Silesia scribendae, it et perficere non valuit. Imo fortasse ne coibit quidem. Cetera tamen videamus. De eius vita, de tempore, de operibus, et etiam quasdam narrationes evolvemus. Bene, tum.
Est parum aenigma quod bene con mi nidet si esset schola scilicet seminarium ubi singuli legeretis eumodo enim saepius iam olim feci non saepius et in academia semel sed trium proposui hoc divinate quid sit commune inter has omnes res sunt res satis variae videmus auem est linea quaedam aurea fortasse est imperator Rudolfus secundus est Johannes Amos Comenius est ipse Boguslaus Balbinus supra caput meum ad eius sinistram Guglielmus Rosenbergensis qui ferre factus est rex Poloniae saeculo sexto decimo nobilis bohemus infra eius est ecclesia cathedralis Gutenbergae forse quidam vestrum fuerunt nunc cut nahora appellatur est canis quidam suavis est imperator rex regum Xerxes supra canem vel post eius imaginem est arx pragensis est pugna quaedam satis atrox est sanctus Sebastianus ut suspicor ante imaginem ante montem quendam et mirus quidam homunculus supra arbores stans forsitan aducante duas hebdomades mihi eius homunculi visu videbar similis ante quam tonsorem adii post quinquam menses sed non usque eores pervenit potuanus mihi visus sum ut verbis Nicolai Holbergi utar sed hic non est potuanus, quamquam videri possit. Deinde aliquis de moribus bohemorum. Ut Hieronymus, Klapka Hieronymus dixit, si vis in Bohemiam ire, et negotii quidquam agere, age in hypogeo. Causa est haec quod bohemorum mos habebatur homines de fenestris proicere, adeo ut etiam ipsum verbum conficeretur, scilicet defenestrare. It fecerunt ter, quod scimus, nec dubium sit mihi quin Saepius iam aciderit, tamen vulgatae sunt illae tres defenestrationes. Quorum primam videtis et secundam supra caput meum et juxta, est in Curianoe urbis Pragensis, illam postremam vel, postremam quae aliquid magni excitavit in parte extrema illa prima supra caput meum coipit incohabit bella Hussitica quae per decem vel quindecim annos Bohemiam vastabant saeculo quinto decimo vobis forsan nota illa his, de Johanne Hus Constantiae combusto historia cuius rei indignatio illam seditionem excitavit bellaque Hussitica et sat magnam et gloriam Bohemiae et calamitatem utrumque secunda non est adeo nota ergo de eat acebo nec est anti momenti nobis et tertia excitavit aliquid quod quamquam aciderat iam ante diem natalem Boguslavi Balbini totam eius vitam mutavit est illa tertia notissima de fenestratio pragensis en arche pragensi acta vel secundum catholicos patrata quae initium bello triginta annorum dedit est belli totam initium belli totam Europam vasta turi per triginta annos quod etiam causa fuit Johanni Amos Comenio ut de Bohemia in alias de terras se invitus conferret ut pote non catholica fides et evangelica talis ergo videbatur Europa illa tempestate notissima est imago, sed sic erat non consulto posvi vita ut omnes verteretis capita, vel exerceretis vestras cerevices. Est notissima imago, vel carta geographica saeculo sexto decimo confecta,
fortasse non est opus dicere esse confectam in Hispania, cum Hispania illic totius Europae caput efficta sit. Hispania scilicet cum Navaria, Aragonia, cum Lusitania illo tempore est Filippo secundo regnante conjuncta. Bohemia vero, etiam ipsis Habsburgis quasi cor Europae ovidebatur undique montibus kingdom, quod satis pulcre hic videtur, etiam Balbinus noster qualinam forma Bohemia sit in opere suo disputat. Nolui trans quasi omistere primum omnium omnibus autem ostendere ubi Bohemia sit, et est de qua terra simus acturi, et satis parva. Quos autem nunc. Bene, de saeculo septimo decimo in Bohemia, nec tantum ad Bohemiam pertinent illa imagines, Johannes Amos Comenius vobis omnibus ut puto est a prime bene notus magister ut aiunt gentium vel nationum qui didacticam magnam scripsit novam methodum linguarum invenit illum praeclarum librum cui titulus orbis sensualium pictus edidit qui quasi exemplum fuit etiam nostro Johanni Urbergio in familia romana componenda et concinanda. Sunt amen etiam alia. Tres imagines at pugnam in monte Albo spectant, est illic etiam ipsius proili imago, et imagines duae. Supra, Theresi, extasis ilius Theresiae divae Romae in Ecclesia Sanctae Mariae Victricis, quae Ecclesia extructa est ut pontifex gratias ageret pro Bohemis et haereticis, ex eius conspectu, in Bohemia depugnatis. Inter in iis etiam Johannes Amos Comenius fuit. Ergo ut describam rem. Ineunt illo saeculo apud in Bohemia maxima confessionum libertas est promulgata maxima quae unquam fuit forse in tota Europa. Id est cuivis homini, cuivis subrito at quam libet fidem vel quam libet ecclesiam quae erat in Bohemia adhaerere licebat sive Calvinianam, sive Luteranam, sive Unitatem Fratrum, sive Ecclesiam Catholicam. Neque it pendebat ex ipsius regis vel ipsius nobilis, cui subiti erant fide. Tum illa tertia defenestratio, orta est in millesimo sesquentesimo rode vicesimo, facta vel patrata, pedet ex conspectu, quod imperator vel, quod imperator illo tempore est ex Habsburga stirpe ortus, non videretur eam confessionum libertatem servare. Immo potius fidem catholicam imponere, vel. It initium fuit belli bohemici, primae partis belli triginta anorum, quod per actum est in monte Albo, maxima clade rebellum bohemorum, victoria vero catholicorum, scilicet Habsburgorum et Wittelsbachiorum. Tum leges novae sunt latae, tantum religio catholica licita omnes ceteri aut abire, aut religionem, sive confessionem mutare iussi. Ergo, forse tertia pars totius terra, et omnium incolarum, emigravit, aut in Poloniam, aut in Hungariam, aut in Saxoniam, aut in Nederlandiam, sicut postea Comenius ipse. In iis muti docti. Sic etiam Johannes Amos Comenius, aetas maximae pulcritudinis, maximae pulcherimae ecclesiae, maxima monasteria, pulcherimae arces, potius vilae deliciarum extraebantur, sed etiam libertas munebatur altra ex parte, non modo religionis, etiam ipsius propter varias causas, quae non modo cum religione erant conjunctae, immo etiam striges combudebantur, sed hoc in saeculo duodevicesimo in Moravia. Ergo aetas satis varia ut itadicamus, non tamen
forsan illa varietas omnes delectaverit ut suspicor. Sagittim eos, sagittim exule, velim primis exules. Nunc ad ipsum Bohuslavum et eius derdicias. Bohuslavus Balbinus natus est un unum annum et unum ferre unum mensem post pugnam in monte Albo commissam. Id est millesimo, sescentesimo, uno et vicesimo anno reginae gradeci, quae ups forsan vel germanice loquentibus vel historiae rerum gestarum studiosis, magis est nota vel Königin Graz. Ubi pugnas sat magni momenti commissa est saeculo undevicesimo inter Borussos et Austriacos, deinde etiam quattuor annis post Germania in unum redacta. Sed haec illo tempore no, ad illo tempus non pertinent. Ille satis non dicam infelicem egit juventutem, tamen absque patre. Pater eius mortus est uno anno posti, est anno millesimo sescentesimo vicesimo altro. Fuit burgravius arcis pardubicensis, prope reginae gradecium, mater vero filia civis illius urbis. Patre mortuo, et patrinon fortasse non adeo curante, quodam patrinus eius Albrechtus Wallensteinensis fuit, sed est generalissimus post postea, generalissimus exercitus Habsburgic in bello triginta annorum, et notissimus exercitus dux, puritiam in arce quadam ruri egit, Otone ab Oppersdorf curante, ibico etiam ter tres annos natus aegro tavit valde, et aeger Mariae Virgini est consecratus. Mariae Virgini ex duabus locis sacris decibus postea scripsit sua opera, quod perveniemus. Tum etiam a matre constitutum filium sacerdotem verissimiliter aut monacum futurum, postquam ille convaluit ex morbo sat gravi, ipsum morbum tamen ignoramus. Dixi, Juventus sine patre non est laeta, neque pueritia. Tamen in illa arche Ilius arcis nobilis Otto Bohuslavum velut filium accepit, et eum sicut filium etiam coluit. Ergo non modo optimas duxit scholas, verum etiam multa cum eo agebat quasi del nobilium delicias, id est venatum exhibant occupatum piscatum, avia vero eum varias herbas agnoscere et earumque vires discere docebat. Bene, puer fuit ingeniosus, sicut ipso opere sua unstravit, valde industrius, et pius superstitiosus quoque, ut videbimus in ipsius operibus. Illis temporibus illae duaeres pietas et superstitio non omnino repugnabant, immo juxta alteram in libris inveniri poterant. Presentem in libro quem ego verti de rerum natura apud Bohemos, ubi vere multa et mira inveniuntur. Bene, nunc de primum de Balbino rebelli, non de rebelli sicut illi, qui arma contra imperatorem moverunt, eiusque gubernatores vel vicarios e fenestris proiecerunt, set rebellis qui bella sua non manibus, vel, manibus ita, set non armis, dicamus ferreis, egit, set potius calamo. Iximus, ille Bohemus erat, ille fuit etiam catholicus, set maxima gloria Bohemorum pertinebat ad tempora quae non erant catholica, si omistimus Caroli IV imperatoris aetatem, quae maxime floruit Praga ad formam cae lestis Hierosolymae vel tertiae Romae fere denuo aedificata. Sunt igitur tria opera, quae ille edidit,
Forsan mi remini tam miros annos, id est primum illut opus editum esse millesimo sesquentesimo quadragesimo sexto anno, et postremum millesimo septingentesimo septuagesimo quinto anno. Quinnam accidit tamne diu Balbinus Mariae Virgini consecratus, qui tam degit, tamne longaevus fuit. Minime, sane, illud opus postremum est opus posthumum editum iam itamus tempore, quo imo ipse societatis Iesu ordo non iam esset, id est uno anno ante, abolitus erat a sumo pontifice. Quid curnam rebelle meum appellavi? Sunt quaeram opuscula in quibus ille laudat illa tempora bona, tempora gloriae, tempora quibus etiam reges bohemi creabantur, non hereditate accipiebatur tronus, quod forsan censoribus vel aestimatoribus non placebat, id praesertim in epitome rerum bohemi carum, quae epitome constat est septem libri, sergo epitome est non adeo brevis, quorum primae quinque sunt historia, sunt vere epitome rerum bohemicarum, postremi duo libri Mariae Virgini vetero Boleslaviensi dicati. Sed adeo censores erant severi, ut ipse imperator Leopoldus postea iuberet, postquam opus legit, librum edere et in publicum proferri sinere. Tum postrema est postremus liber dissertatio apologetica pro lingua slavonica praecipue bohemica, ubi ille id contendebat linguam bohemicam non esse peiorem lingua germanica, imo plurima opera in ea esse conscripta velut antea Ilius Busbequi, frosa novistis de itinere Constantinopolitano, et multa alia opera edita iam sequo sexto decimo, etiam ipsa lingua scripta velut opera Comeni Ipsius. Tamen alic interdum miro utitur argumento exempli gratia Sanctum Hieronymum primum vertisse sacram scripturam in bohemicum. Ex eo coniecerat, et sicut omnes scriptores ante eum, quod ille natus esset in Dalmatia, ergo, in Dalmatia lingua slavonica utuntur, ergo, Hieronymus sane fuit ille, etiam in slavonicam, solicunum sermonem, sacram scripturam vertit. Non erat etenim satis bene nota illo tempore, temporum chronologia, est ordo, rerum est temporum. Non modo mediae aetatis, et etiam aetatum sane superiorum. Sed eamus alia. Etiam sane ut sacerdos multa scripsit. Exeravit de sanctis, praesertim de Maria Virgine, qui consecratus erat, diva Vartensis, diva Turzanensis, diva Montis Sancti, montem sanctum ad sinistram videtis, est quasi Maria cel bohemorum, si comparatur cum historia austriaca. Exravistum, sed etiam historiam Caroli IV et eius archiepiscopi venerabilis Arnesti et Sancti Johannis Nepomuceni, quae edita est vita in actis sanctorum apud volandistas. Sed de his quoque non agemus prorsus, non sunt tamen praeter mitenda cum de Bohuslao loquamur. Ecce, nunc hic est textus, id est quid ipse Bohuslaus de Johanna Ecomenio senserit, fere aequali suo, Comenius dixi nortus est millesimo sesquentesimo septuagesimo, et Bohuslaus Balbinus duode viginti annis post. Lut videtis, ex hoc textu sane, patet eum non, ego, possum etiam disparere, ut possit legi, per breve tempus, ups, est aliquid miraculum. Ergo, hic vicimus, cum loquitur de Ioanne Amos Comenio, sine irae studio, it facit est moravus, natione fuis, et apud nos in Bohemia educatus, omnes huius viri lucubrationes appellegantia sermonis patrii et recondita eruditione laudantur. Deinde Deus opere, verba facit, evulgavit januam linguarum, primus iam ante annum, sescente, qui annus non est verus,
millesimus sesquentesimum sextum decimum est error, tudetur, sfalma. Latine germanicae bohemicae isco liber ita placoitut vix ulla hodie Europae lingua nominari possit, qua convenius non legatur. Post victoriam pragensem, scilicet in Monte Albo, victoriam catholicorum, cum in bohemica haeretici consistere vetarentur, in Hollandiam exulatum abiit. Saepetamen ut peregrinus patriam et bohemiam revisebat. Quam plurima edidit, nihil tamen umquam quod catholicae fidei adversaretur. Ac mihi opera eius legenti, semper visus est ita comparatus scripsisse, ut nullam notare aut damnare religionem vellet. Et postea scribit, ostea labyrinthum mundi describit, et quae et laudat. Ergo ipse laudat Johannem Comenium, fuit vir omnino ab fanatico quodam religionis studio semotus, bous laus Balbinus, immo multas epistolas commutabat et amicitias junxit cum viris ex Saxonia, ex aliis terris qui catholicae fidei non erant eosque in suis operibus laudat. Sicut et Johannem Amos Comenium in la Bohemia docta, quod opus tamen posthumum est, non ante vos lai Balbini mortem perfectum. Nunc Balbinus rhetor et poeta. Ante rebellis Ioannis Amos Comeni admirator, ergo duos libros conscripsit libros scholasticos, sicut et eius sympatriota Jacobus Pontanus, qui tamen saeco sexto decimonatus erat, de qui artem poeticam descripserat et notissima illa progymnasmata latinitatis edidit germanica Jakob Spanmüller ex oppido Brixia sive bohemicae most germanicae eta Brix. Et examen meliseum. Videamus quid ibi praesitim in quaes itis oratorii sunt libri in scholis jesuitarum adhibiti. Hic est parum judicium de singulis auctoribus latinitatis. Fortasse quidam discipuli mei memoria tenent, non nulla eius judicia. Ergo, adicio meum quoque de singulorum virtutibus et vitiis judicio. Lucanus Carminibus laudatissimis plenus est, sed historicus potius quam poeta. Horatius plenissimus sapientissimis sententis et proverbiis, sed totus fere Hellenismo immersus. Propertius estibullus dubiam in elegiis Ovidio palmam relinquunt, quamquam hic ingenio et facilitate vincit. Accusatur tamen nimiae in latinitate simplicitatis, et quia ut aide illo Seneca, quod semel benedictum est, nescit relinquere. Juvenalem si obscaenitas abesset, uni Virgilio concedere puto. Persius, ipsa est obscuritas. Jucundum, judicium. Silius Virgilianam affectat maestatem, sed non implet. Ut et Sabinus simia Ovidii condam appellatus. Catullus delicatissimus poeta, sed impudicus. Lucretius antiquitatis totus. Et sic possumus pergere tiamat Claudianum de Seneca, sibi dissimilis et in affectibus nimius et affectatus in tragoidis scilicet, sibi satis dissimilis videtur legentibus. Ergo, est parum preveudicia, volebam etiam proferere quis textus et libris scholasticis, aliquid iucundius quantantum de Alisane Prius etiam scriptum est de Cicerone, satis breviter in Cicerone sunt omnia. Nunc, Balbinus viator. Est arx illa post me, eset ego non videor, ergo vis apparebo, prusus, arcis instar, bene. Est illa arx quam inhabitabat Balbinus puer, et juvenis, Chastolovici in Bohemia Orientali, ubi venari, ubi occupari, ubi etiam multas alias artes cum protectore suo, cum patrono suo, exercebat. Ergo, ibi egit puritiam et regnae gradeti, posteam per multas urbes bohemiae tunc temporis, quae hobis certae ignotae sunt praeter Pragam, Brunam, Olomoucium, fortasse Glacium, sire Quotsco, in Polonia nunc, crum lobium forzam notum est, itinera faciebat velut
alumnus scholarum velut sacerdos et magister de singulis singulis jesuitis sat praescriptum erat etiam pueros praelicot annos docere. Balbino postea est hoc etiam prohibitum de quare multae oriuntur disputationes quidnam causae huerit habeturque aliquid ut aliquid non adeo probum fortasse, ed est iussus est omnino abesse a discipulis, sed et scribere societatis Iesu historiam, quod quidem non fecit, sed multa alia collegit atque vulganda proposuit. Ignoscite mihi, si interdum vix videor loqui vel mori, ante aliquot dies acepi vaccinium contra coronavirus, et per tres dies eram vere absque me, absque mente, ergo hodie tantum convalui mane. Sed spero tamen it bene nos ad prosperum finem omnia perducturos, et vos non nimio taedio affectum iri. Et peregrei fuit in Austria, Styria et Hungaria. Tum eius opus, quod ego olim vel curavi vertendum, sed vobis non est adio utile est bohemice, sed latine multo jucundius est quam bohemice, est hic liber. Est sunt miscellanea historica regni bohemiae. Primus est propositum erat Balbino triginta edere libros. Scricet non tot, quod Livio, sed dixi libri sunt Paulo Maiores, ipsi. Quibus totam non mulorerum naturam, sed totam bohemiam describeret, et cum ipse patriae studiosus esset, etiam peregrinis praestantiam patriae suae antiquitatem, nobilitatem, et ipsam rerum naturam demonstraret. Primus liberigitur de rerum natura bohemiae, tractat liber naturalis, quis tamen rerum natura sit, de hacre videbimus, quid senserit. Secundus liber popularis, non popularis, et popularis, de bohemiae incolis eurumque origine, de quadere multae erant disputationes, et sane inter germanos et bohemos utri primi fuissent, vel pervenissent in bohemiam. Tertius liber topographicus, de locis oppidisque bohemiae, et de multis etiam famis historiis quae ad illa loca pertinent, est liber jucundissimus et suavissimus, quem nunc ipsum conor in bohemicum vertere, et aliquando etiam edere. Quartus liber vero hagiographicus, seu bohemia sancta, is de sanctis bohemiae, liber sat amplus. Quintus liber parochialis, sive sacerdotalis, de paroiciis. Sextus liber episcopalis de episcopis et archiepiscopis eorumque gestis. Septimus de regibus et principibus. Octavus continent varias epistulas et varia documenta ad historiam bohemia insignia continens. Et in nono libro bohemia docta sive de viris doctis eorumque operibus, et decimus liber curialis de legibus judicis curis grafeis, et deinde libri de nobilibus, sed prius noster Balbinus mortus est, quam per sum opus peregit. Nunc etiam illa liber nonus editus est multo post eius mortem, sicut et liber decimus. Videamus tamen quid illic insit. Sunt aliquos tituli ex ipso libro de prompti, ex ipso libro primo, de quosum nunc potius locuturus, ne totum diei tempus relicum absumam vestrum. Ergo, videmus Rudolfi secundi caesaris divitei ex gemmis. Potes esse etiam titulus inquibus dam actis diurnis. Funus Wilhelmi Rosensis magnifice procuratum describitur. De rerum natura est titulus libri, dico. Quod tamen mirum aliquantum est. Piscium qui in fluvius bohemiae maiores, vel ex mari, vel ex minoribus fluvis ingrediuntur, enumeratio. Bene, hoc convenit, cum rerum, rerum naturae descriptione. De avi bohemica, cam germani, behemle, vel behemle, par ignoscite, gesnerus garulum bohemicum nos Brkoslav appellamus,
Situs Bohemiae ad longitudinem et latitudinem coelira latus, per habet canum brevis commendatio, in fine ingeniosa quiusdam canis furacitas, describitur de canum ingenio. Venationes ferarum, in fine tamen, lepores cornuti, corniculum in cruribus caprae valcavo, vacca tripes nata. Varietatem, quandam videmus de odem furinarum argumento, vel de vaicere visiae in Bohemia sunt commendatae. Hoc utile sit etiam nunc temporibus vel, potius ante coronavirus temporibus philotheorois, qui velint cere visiam in Bohemia gustare, quae sint genera cere visiae optimae. Et unde orta sit? Sed curnam illic tam mirae res describantur, sicut quid illud spectri sit, quod in his montibus regnat, atque unde noben ribensal natum esse videatur, et quaedam de eo mirae narrationes. Et curnam exequiae, curnam divitiae ex gemmis. Tum sane multa essent possent legi ex libro ipso, sed ego obis proponam unam brevem narrationem. Potest fieri de maxima canis furacitate, potest fieri de avi bohemica, quae in suis alis gerit formam quasi litterae L, quae littera est prima littera nominis imperatoris Leopoldi tunc temporis regnantis. Cuiusque oculi ilius avis bohemicae sunt velut gemmae granati bohemici. Possimus loquiat etiam de piscibus qui sint in variis fluvis bohemiae, ex qua bohemia nullus tantum fluvi non bohemi, fluvi fluunt, non influunt, quod sane maximumenti Bohuslavo videbatur. Possimus etiam de Cerevisia loqui de variis generibus aquarum in fluvis, et quam vim in Cerevisias habeant. Possimus de leporis monstro, forta seria leporis monstro poterimus, eta, aliquid legere, vel de illo spectro montium giganteorum siveribensal, aude exequis, Wilhelmi Rosensis. Equidem monstrem. Hic. Si videmus. Si videtis bene. Quid sit. Aspettate, ego. Aperiam. Ita ut videator melius. Bene. Continuum. Nunc fortasse melius videtur omnium, bene, bene, et augebo. Vobis legam de aliquid ex ut aiunt autopsia ipsius Bohuslavi Balbini, ides de itinere ad montem. No, omnibus vobis nota est epistula, epistula ius Francisci Petrarcae de Ascensu Montis Ventosi, de qua de quibus litteris multae aguntur disputationes utrum vere ascendrit Petrarca an non, utrum potius quaedam imago modo quasi allegoria sit ascensus spiritalis an veri ascensus montis, quid ni utrumque sit, id est ambae res insint mea sententia. Hic tamen vero obis afferam descriptionem multo magis saecularem, licet a sacerdotibus factae. Videamus de caput octavum, de prae alto monte Milešov, apeo rustici significationes temporum accipiunt de monte Gelts. Et prae certim narrationem, illam vobis afferam, ridiculum quidam de canibus vinum haurientibus quod in eo monte accidit. Et deinde de Scopulis et Pyramidibus circa Archestrosci appellatas hic loquitur. Veritis multam esse congeriem rerum. Videtur initio narratio quaedam etiam his temporibus atis apta. Locumur de monte, describimus montem. Describimus etiam modum, quo rustici tempora diei, vel caelum divinant, des secundum nubes et comodo appareat ipse mons. Deinde de alius mos describitur, et tum ac venit aliquid ridiculum, quod ipse Bohuslavus Balbinus fecit. Sic totus liber est consutus rebus et gravibus,
et rebus levioribus, quae tamen ad rem pertinent, et Balbino non vide, non omnino abs re non videbantur, videbimus cur. Ea sane rerum natura nobis, cum loco amor, nunc de rerum natura, est res satis angusta. Sunt species botanicae, sunt species animalium, sunt varia genera lapidum, omnia bene distributa et bene quasi in indices redacta, atque indagata. Bohuslavo Balbino rerum natura erat vivens, et fere spirans. Id est in ea multa agebantur et crescebant, sicut metalla, quas nos scimus non adeo crescere, vel non omnibus in facultatibus quantum fieri, quantum Balbinus it fieri credebat. Videamus ascensum, non legemus totum capitulum, norite timere. Videamus ascensum in montem Gels, ego extinguam mei ipsius imaginem, comelius videatis. Est ille mons quam vidimus supra, itta. Narrabo quando huquentum, quid in Gels seu sedlo mihi quondam accideret. Ipso sancto Johannis Baptistae die sub vesperam montem Gels aliquot ex sociis conscendimus. Ut ignes eo vespere et nocte tota Bohemia relucentes quantum daretur spectaremus ex monte. Non enim pridie, sed ipso festo quasi per otium cum feriatur a laboribus familia et rustica juventus reliquae pagorum puras extruunt. Vidimus illustrissimum spectaculum, quo formosius in hoc genere spectasse me non memini. Nullus pagus est, nulla villa, non oppidum, non civitas, quae festivos sancto baptistae ignes non excitet. Saepe in eodem loco, duae ac plures purae excitantur. Quas juventus superat saltu, pago universo plaudente. Haec omnia sub nobis posita. Nocte praecipue adiuvante spectare jucundissimum fuit. Caelum et stellas in terram decidisse diceres. Eoque gratius spectaculum visumst, quod et plures stellae humi viderentur, et quod perpetuo transilientium motu et umbris mutari, et ipsae pyrae quod amodo saltare viderent. Non possum oratione ut vellem, quod vidimus explicare. Haec est satis pulcra conspectus descriptio, vel in primis illis temporibus, quibus nondum tota terra per totam noctem luminibus quae in viis inveniuntur erat consita. Iest id quod nos iam vix videre possumus. Etiam vita ipsorum Jesuitarum non iam videtur tam gravis tam modo in precibus exacta sicut perunque in scholis apparet discipulis. Nunc vero videamus vel leviora per breve tempus. Illic acidisse vel potius facta esse, quoniam non casu factum est. Quod addo, etsi leve ridiculum tamen multis cum generetur, et postea audientibus est visum. Lassatis iam oculis ad stomacum, mora pridem latrantem sedandum convertimur, mora pridentem latrantem sedandum convertimur omnes, et quae atuleramus exponere iubemus, ministros. Erat assa caro panis cere visia vinum, et caetera. Libie scicenses canes duo una comita abantur, quiet ipsi stomaco urgente, cum egregie famem obsonasent, et cibum et quid porrige batur detruncasent, ex ossasentque, tandem cibo urente et sitim excitante, aquam circum spicere coiperunt. Nullam Gels aquam habet in apice.
licet ad pedem montis procul emicet rivus aquae. Tamen illi utroci troque cursitare et quaerere, atque iterum ad dominos, quos amistere in silvis et tenebris tutum non videbatur, recurrere. Advertimus quid hiantes optarent, et quid exertis procul linguis monstrarent. Ergo ad maiorem faciendam sitim plurade ossibus carne et pane proicimus, eacque nullo in futurum timore vorant avidissime. Ad siti de nuo urgente discurrunt, tum ego in cava duo saxa, quae pone jacebant, in atrium cerevisiam, quid bohemus, in atrium vinum in fundo. Rediere sitientes, atque ubi bis terve cerevisiae et vini odorem sensissent, iterum aquam quae situm discurrere. Denique ardente in visceribus scibo malo victi reiecta statim primo accessu cerevisia, ad vinum accedunt, datoque semel initio non illud modo, quod in fuderam vini pauxilum exhauriunt, sed novum ac novum sibi postulant affundi. Eo res redit, ut uterque egregie potus ministros de se nobis ludos praeberent. Titul babant, cadebant, manus ex osculabantur, latrabant temere, ac domum nobiscum reversi, postea velut ebrii dorsis suis incubantes, cum ronchis quie vere. Die sequenti, ud hesterni meri meminiscent, pauxilum vini in scutellam effundo, alter canum detestari vinum visus protinus auffugit, alter nihin cuctatus avidissime vinum omne exhausit, tantaque semper in posterum vini aviditate, quat vixit tenebatur, ut guttulas vini, sicquae ex vitris ac poculis deciderent, vel humi de lingere soleret. Ergo hoc fuit potius exemplum vitae iucunditatis in collegiis Jesuitarum, sed etiam rerum, quae sunt in ipso opere maxime pretiosae eisqui rerum naturae student. Non fortasse hoc de vino et cerevisia et canibus, quorum unus postea addictus est vino, alter vero, numquam vel apropinquare iam voluit. Sed etiam multa alia, quae ipse balbinus expertus est, quae vidit, testimonio sunt, non nulla, est de moribus bohemorum, illo tempore vigentibus et populi, et de rebus quae in rerum natura inveniebantur, exemplicatia de avibus quae usque ad hanc interpretationem in sermonem bohemicum putabantur in Bohemia non fuisse saeculo septimo decimo. Vel, iam non fuisse. Ergo sunt res quasi ad in margine. Ita possum amplificare. Dic, sed obis monstravo potius nunc illam varietatem maximam. In prime, sane primam paginam iam vidistis, in secunda, Bohemiae effigies et dedicatio, quae semper hic est, in medio Praga, hic de aliquid de monstro, de monstris montium giganteorum, quem noverunt etiam, est quisquen Bohemorum novit, fortasse etiam Germanorum, qui olim illis illas regiones incolebant, quasi defensore ipsorum montium, vihic describitur, de montanis daimonibus, qui operam dant in fodinis, des de fodinis ipsis, de metallis, sed etiam de fabrellis in parietibus domorum de montanis daimonibus, qui operam dant, hominibus ab opere cessantibus, et aurea vel pretiosa metalla non eff non excutientibus. De rebus, quas rerum naturas ipsa, saepissime sola per se fingere solet, sicut virgas argenteas, equos argenteos, culmos argenteos, nobis iam notum est non esse vere res, a rerum natura effictas, sicut usque atilla tempora credebatur. In memoriam revocabo saltem opus illut didacticum, est epos didacticum anticlaudianum, saecur decimo conscriptum, ubi rerum natura effingit ipsum hominem, set novum hominem, qui postea comitantibus virtutibus septemque artibus liberalibus ad deum usque vehitur
qui eum hominem vita donetur. Id est natura potest aliquite fingere, sed non potest animam infundere in eas res. Haec de causa ecus est tantum modo argenteus, sed non vivus. Hoc haec noniam ex natura, sed ex Deo pendet res. Nobis sane notum est esse archeologica inventa potius, quam aliquid quod rerum natura ipsa creavit. Sed ut dixi, illo tempore nondum, non modo nomenclatura, id est nomina florum, nomina animalium, nondum erat nota, satis bene vel constituta, sed etiam temporum chronologia. Tum, ut viamus hic est de Gels, de Cerevisia, scilicet de Humulo Bohemico, notae probitatis, potitis legere aliquando ipsi, de piscibus ubi describuntur ipsae pisces nomina variis linguis, germanic, latine, germanice, bohemice, idem de avibus, ubi opus Balbini superatum est non dici saeculo duodevicesimo exeunte. De leporis monstro, qua est iucunda fabula, quam vobis comito ipsis legendam, ut aliquando etiam finem, faciamus, sive de duobus leporibus, quasi, qui nati sunt coniuncti dorsis suis, tamen ubix firi potest, ut credo, ut altero lepore fesso, alter pro altero incipiat currere. Ut Boguslaus Balbinus describit inter varia mira et iucunda. Tum aliut argumentum de exequis Wilhelmi Rosensis magnifique procuratis, quod videtur quasi satis mirum, hic inter leporum monstra spectra pisces Cerevisiam, videbimus cursit hic. De canibus, de ingeniosa aquius dam canis furacitate, ubi risis totum opinum crum loviense, ubi quoque, quod ipse porta se Balbinus vidit, quid ebi accideret, accidiset, et de avi bohemica de quaiam aliquot verba feci. Nunc vero redeamus at hanc partem, ergo cur factum sit. Hic est illud monstrum, montium giganteorum, ut videtis. Forsan est Rübenzahl, nomine Germanico, nomine Bohemico, Krakonosch. Quia Krakonosche sunt risengebirge, montes gigantei, qui montes minime sunt vere magni, neque cum Alpibus comparari possunt altitudine. Tamen pro Bohemiae modulo sat magni videntur. Locus et mensura, hic disputat io libri et capituli, locus et mensura, montes, aqua, caelum, antra, cavernae, officinae, vitri, fluvii, Cerevisia, gemae, lapides, pretiosi, lapides insoliti, illi quiretis monstrum quos defendit gemmas, quae sunt in solo bohemico, ab hominibus qui eas furari conantur, vel furtim ex effodere, et auferre in alias terras. Tum, dicamus, Rübenzahl fuit mercantilismi studiosus, fortasse, studiosum, in spectrum, nolita offerre gemas pretiosas ex nostra terra. Bene, tum Rudolfi II, veterum Bohemiae regum nobilium divitiae, opes et exequiae nobilium, flores horti postea sequuntur rerum natura mira, reaturae mirabilia, vedetis Bohemiam sicut rosam post caput meum, secundo extertio tomo ilius serie librorum pisces et piscinae vivaria est vivaria ubi animalia ag vitam agunt ferae homines feri vulpes canes aves in medio ergo stat Rudolfus secundus rex reges Bohemiae et dives opes et exequiae ex eo etiam pendet quid Boguslaus voluerit monstrare non modo describere rerum naturam sicut nos eam videbus, sed ostendere divitias totius terrae, quae non modo insunt in rebus, quae anobis, creduntur esse, rerum natura, sed etiam in omnibus rebus miris, in phantasmatis, in spectis, in divitiis nobilium, in divitiis regum, in divitiis aquarum, in aqua medicata, et etiam in illis fabris, quae fiunt in Bohemia. Sic satem effecit librum qui satis facile legatur. Ignoscite nunc cuculus meus
cucu facit sum in domo rustica set set nunc per agam tantum quasi concluda. Ergo Balbinus credit alchimiae muta invenetis illic alchimiae quasi caepotius nunc creduntur esse propria. Descriptum est rerum minuta minutiorum maxime ex memoria narrat. Inde etiam non nunquam menda admittit, vel in primis in locis laudandis, sed locos laudat pretem antiquos. Ubi etiam quaerit in Bohemia quosdam, quaedam animalia, quae sane in Bohemia non sunt, sed apud Aristotelem in veniuntur. Laudat vel in primis etedim sui aequale, sicut Anselmi debot gemarum et lapidum historiam, Ulixis Aldovandi ornithologia libros duodecim, vel Georgi Agricolae de animantibus subterraneis et de etiam de lapidibus libros. Etiam ne miremur eum de phantasmatis scribere. Eneum ta saeculo septimo decimo in Universitate Hallensi haec est thesis defensa. Andreae Becker disputatio juridica inauguralis de jure spectrorum, sae anno millesimo, septingentesimo, quinto decimo. Ergo, si Bohuslaus Balbinus anteae, saeco septimo decimo de spectris, velus de rebus certis, scribebat, vel, saltem non negandis, quamquam licet Jesuita, non adio mirum videtur iam nunc hoc testimonio pro lato. Sane, in Bohemia sunt omnia, est illa avis, quam vobis laudavi, scilicet a nomen eius me aliquantillum turit garula quaedam sed nunc plus non memini ipsius sed non est avis bohemica neque tantum in Bohemia invenitur est in tota media Europa et ergo illa sed est propria Bohemia debet esse mirha hic nascitur gabbarae scilicet inveniuntur sive mumiae metalla et lapides pretiosi ubique, set nefari peregrini auferunt, et nostrates non curant, de ivisse foliendis, cerevisia et fontes aquae medicate, cerevisia bohemis est maximi momenti, spectra phantasmata montani lemures sive daimones, haec omnis est sunt divitiae bohemiae. De ignoscite, mansit mihi titulus bohemicus. Balbinus geologus, videmus Ribbonsal est antiquissima imago post meum caput, ergo nihil videtis, sed ego evanescam. Est eadem atque supra, Ribbonsal, et sub eo est parvus lemur montanus, sive daimon fodinarum. Ergo, Balbino natura gignit res, creat res est visua plastica, recreat equos, recreat muta alia, non potest dare addere vitam. Eadem est exponatio exempli gratia ossium, quas aut Balbinus dixit esse ficta figmenta naturae, aut pertinere ad gigantes, scilicet nihil compertum de praehistoria habens, illis temporibus. Natura etiam sanat, et sanat prusus eos morbos qui in ea terra inveniuntur, ergo, si in Bohemia sunt quidem fontes aquae medicatae, vel in quavis terra, ea aqua medicata sane sanat morbos proprios ilius terrae. Qui sunt si est illic quaedam avis, habet aliquid proprium ilius terrae, sicut oculos prut gemma bohemica. Lucentes. Ergo nunciam scimus comodo haec omnia sint conjuncta, non omnino legimus omnia, sed est avis bohemica, est Johannes Amos Comenius, est filum rerum natura operante effectum, sane est inventum archaeologicum ex aetate Celtica, sed non hoc sane Balbinus non noverat, est Rudolfus Secundus, cuius sedes Pragae, illam schatzcamerae est illa illum thesaurum continebat variarum rerum ex toto orbe coemptarum est spectrum et avia varia spectra in Bohemia viventia quae etiam rerum naturam vividiorem faciunt est Praga hoc non est fondum est Xerxes est ex sunt scriptores antiqui laudati et saepe
comparata ai res bohemi kai cum rebus antiqui sic et iam ipsa Balbinus bene ostendebat se eos libros legis se eos bene nosse ut est lusus inter viros doctos est ille mons quem Balbinus ascendit cum canibus sive canibus comitantibus miseris canibus dicam quos vinum bibere patres Jesuitae coegerunt pulcherimum spectaculum illorum ignium in tenebris accensorum spectantes. Tum Guillermus Rosenbergensis et eius exequiae pugna in monte Albo et ecclesia cathedralis Gutenbergensis ubi multi montani lemures operam dant dum homines cessant. Tum hic est illa liber quem verti olim, et locus ubi Bohuslaus Balbinus est sepultus, cilicet in ecclesia sanctissimi salvatoris, in collegio olim Jesuitarum Clementino ad pedem pontis Caroli Pragensis, cuius exturri imago haec est excepta. Et in fine propono, quod me maxime delectavit, est postquam Robertus Noster, vel aliquis vis ex scola Latina, vel postquam scola Latina, huius acroaseos praeconium in reti posuit, Martinus Freundorfer, etiam quosdam versus effinxit de Bohuslao nostro, qui non se ipsum livi esse parem gloriatus est, sed post mortem ipsius aliquis scripsit. Tunc his Martini mellifluis verbis hic positis dixi et gratias vobis ago pro patientia et si forte aliquando confusus visus sim et vobis comedout librum ipsum legatis est vere iucundissimus et iteam cet ali eius dem auctoris libri vel opuscula.